Chérie, dia o programme nakam studio joti. Aza io andeha fa tsy elala. Loso tsika hidriky. Jijaako vandy fobadinao masary mandeha studio sanandra io izy zatako manohy zay nagnano andeha ndraiky tsakinany maro karana amboaradrako jery zay ndrako andeha fa tsoza tatraminy vadinao aminareo ato. Aza mitomany anao mangina. Izy io fa fovan'olo izy koa fa manambady. Atao man-tsaigny fa io tsy maintsy misy mampiady